Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ala ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Nabi fil hadis, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddam min dzambih." Wa qala Nabi fil hadisil ukhra, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddam min dzambih." Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Sadaqallahul azim, wa sadaqa rasulul habibul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin, walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'du. Before I am going to deliver my speaking, let's thank to Allah who has given us mercy and blessing until came together in this beautiful place. And never forget to send salawat and salam to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who has given us from the darkness to the lightness, from jahiliyah to Islamiyah. Na muphom ni? Muphom. Dah peugah haba ngon ureueng kota. Buat langkah nyang pertama, senantiasa geutanyoe pujoe Po teu Allah Jalla Jalaluh, nyang mana oleh Allah bak malam nyang berbahagia raya nyoe ka geubri keuseuhatan dan keuseumpatan, dan ka geubri lé Allah Subhanahu wa Taala keu geutanyoe berupa nikmat iman dan nikmat Islam, sehingga ka dapat berkumpul di halaman masjid nyang geutanyoe cintai. Seulaweuet dan salam han tuwoe cit geutanyoe tameudoa sudi kiranya Allah beugeupeutrok keu sidroe junjungan alam Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian, dan kepada tabi'it tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin, ulama-ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Takzim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée, walid, abi, abati, abah, yang alhamdulillah tameulakée bak Allah beusehat. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada Raisul Qaryah, Bapak Geuchik, yang ka lheueh geubri kata-kata sambutan yang begitu luar biasa. Biasa Pak Geuchik hana nyang bi kata-kata sambutan, watée lôn jak-jak dakwah sering mewakili. Tapi alhamdulillah Geuchik geutanyoe beuhe bak geudong mentalnya, bak geudong, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Memang beureh Pak Geuchik. Ladôm Pak Geuchik ada bukan, "Assalamualaikum." Gobnyan ka trek ju, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tapi Geuchik geutanyoe alhamdulillah, tameulakée bak Allah beusehat Bapak Geuchik geutanyoe dan beusabe-sabe geubri péng BLT. Kemudian, takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada Abu Imum. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, Abu Imum beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala, beuék geubimbing geutanyoe jalan menuju syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada unsur aparat gampông, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na di gampông Rumoh Rayeuk. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada unsur kepemudaan, ketua pemuda dan pemudi, yang alhamdulillah tameulakée bak Allah beusehat, sehingga ketua pemuda dan ketua pemudi geutanyoe beusehat inoe di gampông, beu-ék geujaga amanah nyang ka neubi lé ureuëng tuha gampông untuk keumakmuran gampông di Rumoh Rayeuk. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli nan ulôn tuan. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan terhormat kepada Teungku Fateh, Teungku Fatailah nyang ka geuhibur geutanyoe nibak malam nyang berbahagia raya nyoe. Nyang hai kubeukée-kée nan lupa. Watée kée ka iplueng ureuëng, watée Teungku Fateh ikeue iduek ipoto. Maka kuruwang lé bak mon, kujak lé bak mon, tinggai ku jeuet kupeugah haba hati lé. Alhamdulillah, Teungku Fateh nyoe sahabat lôn tuan. Kamoe sering saboh-saboh panggong. Lagée Teungku Fateh peugah, na bak YouTube. Jangan lupa like and share. Kemudian, takzim wa ikram yang mulia lom yang terhormat kepada Teungku sound system. Kepada Teungku sound system nyang ka geusediakan sound system nyang begitu luar biasa, suson cukup laga, tulông tagai hana laga. Angkat di tiep malam. Tameulakée bak Allah, Teungku sound system beusehat neubi lé Allah Taala. Teungku sound system sebagai syiar agama. Gobnyan hana geumat mic, tapi geusediakan mic, geusediakan loudspeaker yang begitu luar biasa. Seandai jih hana Teungku sound system, tapi Lé neupluek kacang, kée lé bugoe-goe lagi. Tapi gara-gara na Teungku sound system, alhamdulillah. Teungku sound system geusyiarkan agama, walaupun ujong-ujong tu na geubi amplop. Kemudian takzim wa ikram yang mulia lom jantan yang terhormat kepada seluruh aneuk-aneuk lôn yang cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe malam nyoe lôn tuan lakée meu'ah. Bak su lôn agak paro bacut. Nyoe mungken hana treb lôn peugah haba, mungken lôn piôh lé ka poh-poh peuen deuek jeuet mi. Ah, jeuet. Beutôi jeuet. Eh, neuduek. Lôn bawa. Poh peuen geuyue piôh keuneuk cai dah. Pemuda beudeuboh na keupeue? Berarti saboh, saboh pemuda ni jeuet. Dua boh ada keupeue? Dua jeuet. Nyang ilhak panitia saboh mung gubé ke. Hana treun-treun. Alhamdulillah, malam nyoe mi lôn tuan lakée meu'ah. Su kureueng göt, memang ka ada tiep-tiep malam. Nyang keudua, malam nyoe hana lagu. Lagu hana, lucu hana. Lagu ka lheueh geupawang lé Teungku Pateh, meunyoe geuteupeue ku. Lagu hana lagu dan hana lucu. Karena meunoe, ureuëng jak bak dakwah macam-macam. Ureuëng jak bak dakwah macam-macam. Bunoe na di komentar mi, bunoe na keliling moto. Na jak komentar, na komentar bunoe. Nah, di komentar bunoe, kaum mak yang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia untuk malam. Betuan langkah bak teumpat kamoe di Rumoh Rayeuk, na kamoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati Maulid. Oh, Maulid kon, ha? Memperingati, yaitu surah Al-Quranul Karim, dan memperingati bulan Ramadan yang akan disampaikan oleh mubalig geutanyoe bersama, Teungku Ibnu Sa'dan, MS dari Aceh Utara. Ingat guru inong di gampông tu, na ganteng lé Teungku ni, Allah, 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 oh, ganteng. Pun na ganteng, hana mi. Ilôn hana ganteng hi manok Arab. Ilôn hana, cit itam ilôn ureueng. Itam ada itam-itam, itam boh salak, walaupun itam ramé janda galak. Itam-itam, itam boh jambé kling, walaupun itam ramé aneuk dara nyang keureuling. Maka malam nyoe hana lagu, lucu pih hana, lagu pih hana. Karena ureueng jak bak dakwah macam-macam, jak bak dakwah ka deungon lagu, "Ladôm jak bak dakwah." Nyan ka abéh. Ladôm geujak kalon teungku. Ladôm geujak bak dakwah ka kalon teungku. Ladôm jak bak dakwah, cit geuneuk deungoe lagu. Geuneuk Beuneuet deungon lagu. Bak lôn hana lagu, meunyoe lagu beureughek dang-dang. Iji teungku na, iték na. Ha, trok manok-manok jih na. Ban tajak u rumoh meugeureupoh ita. Di apa inong pih hana keuneuk, ilong ata teumé na. Tajak u rumoh, rumoh dia dah beutôi rubah rumoh. Memang umbong ureueng Aceh luar biasa. Cukup umbong tanyoe ureueng Aceh. Neu ureueng Aceh cukup brat umbong, dub geu-ék u geuikat lagi. Ka cukup umbong tanyoe ureueng Aceh, ta-ék u taikat lagi. Umbong lom hana hayeue that, umbong lom ureueng Aceh, aneuk muda jak u blang, itrai itu macam depan geuieng. Itu macam itu main depan geuieng. Hayeue lam ureueng inong, Cristiano Ronaldo, na neuturi mi. Cristiano Ronaldo, pemain bola rat Portugis. Nyang Portugis pun ada. Sampai Portugal, eh? Memang rau kana galak aku bola. Cristiano Ronaldo, pemain bola dunia. Memang pemain bola dunia lagi di akhirat anak main bola. Pemain bola dunia Cristiano Ronaldo. Geupakai itoken ni main bola. Di mana mi geutanyoe? Hayeue lam ureueng Aceh tu. Geuseumula, geupakai tokeng. Geupakai tokeng, geuseumula geupakai tokeng. Nyang geupakai make up. Geupakai ata kuneng nyan watèe geulhôh droe pakai jak. Jangankan gob droe yo. Nyan ni kon cukup preman geutanyoe ureueng Aceh. Maka malam nyoe hana. Hana lucu. Hana lagu. Hai, jadi mana oi boleh. Alhamdulillah, malam nyoe luar biasa antusias pemuda Rumoh Rayeuk. Memang dari lôn jak bunoe lôn kalon mandum rumoh rayeuk-rayeuk inoe. Memang hana reugoe na gampông rumoh rayeuk. Rayeuk-rayeuk rumoh. Pemuda luar biasa geuhias panggong nyoe luar biasa. Sehingga pakon terjadi hal demikian karena na kerja sama. Allah neupeugah di dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Berpegang teguh di tali Allah, jangan pernah engkau bercerai-berai. Geutanyoe geuyue mumat bak taloe Allah, yaitu agama Islam. Geutanyoe han geubi cre-bre. Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin geunukil kembali di dalam kitab Sirajut Talibin karangan Syekh Muhammad Dahlan Al-Jampis, bahwasanya neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Kunu kal yadaini wa la takunu kal uznaini." Jadilah dirimu bagaikan dua tanganmu, jangan jadikan dirimu bagaikan dua telingamu. Mi, keunoe lôn mi. Geutanyoe geupeugah lé Imam Al-Ghazali beulagée dua jaroe. Ibu kenal dua tangan? Dua jaroe. Mi, jaroe uneuen. Neuk jaroe uneuen. Jaroe uneuen tapajoh bu ngon jaroe uneuen. Tabi saleuem ngon jaroe uneuen. Tapajoh makanan ngon jaroe uneuen. Tamat desya ngon jaroe uneuen. Nyang muda tamat cewek ngon jaroe uneuen. Sedangkan jaroe wie buet putra ni bagian cleaning service. Putra buet bagian klok-klok is that leubo. Buet jaroe wie kan bagian klok-klok leubo buet ni. Tapi saking sayangnya tangan kanan kepada tangan kiri, ikheun lé jaroe uneuen bak jaroe wie. Jaroe wie. Cukup sayang ku kah, kah hana buet ku meusapu pih. Saking sayangnya tangan kanan kepada tangan kiri, ikheun lé jaroe uneuen. Saking sayang lôn keu gata, hai jaroe wie, lôn bi uncien keu gata sineuk. Nah, itu uncien. Jaroe uneuen ibi uncien keu jaroe wie. Saking brat lom sayang, jeuem-jeuem ibi saboh lé jaroe uneuen. Kerja sama walaupun tak sama kerja. Wala takun kal uznaini, jangan jadikan dirimu bagaikan dua telingamu. Geutanyoe mi han geubi lagée dua punyueng. Mi, punyueng wie ngon punyueng uneuen na tom meurumpok? Punyueng wie ngon punyueng uneuen na tom meurumpok? Pajan meurumpok punyueng wie ngon punyueng uneuen? Watée na ulée geutanyoe yue phan mantong geude. Watée na ulée geutanyoe yue phan mantong geude, ka meurumpok punyueng wie ngon punyueng uneuen. Hana lé guna ka anco. Alhamdulillah, malam nyoe na persatuan aneuk muda ngon ureueng tuha sehingga terlaksana acara nyang lagée nyoe rupa. Nyoe meunyoe teukeudi geupeubuet lé ureueng tuha. Panggong lagèe nyoe nyang peubuet ureueng tuha hana. Meuteureutak pawang Mak Nung, Toke Musa, pawang Ibrahim hana. Nyoe bak batang ratak ngadang meunoe bukok, ka bak pajak lampu siat. Alah, hai kucok, ureueng mati kira ku kabot nyan siat. Haleue-haleue. Dan apabila aneuk muda nyang mandum nyang keureuja, hana meunoe ipeugah peudeueng u langèt ipeugah. Ingat meunoe teungku mandum muda, dah heuet hana maté. Tapi karena kerja sama aneuk muda ngon ureueng tuha, geukheun lé ureueng tuha bèk panyang that tapeugah. Tapeugah bung miyueb mantong ada reuh-reuh teungku hana dapat lagi. Maka terlaksana lagèe nyoe rupa pun na bungong lagoe. Janda bolong. Nyan lagèe na lampu blek na, na lampu luar. Oh, na spanduk droe pun na ikot. Ganteng apa betul? Meunyoe beutôi jih talukih. Nyan na kerja sama. Maka beuna kerja sama. Aneuk muda ngon ureueng tuha di gampông beuna kerja sama. Apalagi karab puasa. Apalagi karab puasa. Aneuk muda ngon ureueng tuha kerja sama. Nyang deuh, nyang adan-adan aneuk muda. Kerja sama. Aneuk muda ngon ureueng tuha. Beuna kerja sama. Ketua pemuda juga demikian, na kerja sama. Na sidroe aneuk muda iduek bak tameh deh. Trok ketua pemuda depan gini. Teupeu bakri. Teupeu bakri. Nyang dia peugah malèe. Peugah malèe ka peugah laju. Awak pun kawin tapi aneuk péng. Rupa jih ini awai kawin. Ibeudôh di ketua pemuda. Ijak di belakang, contoh ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman, ubena masyarakat Gampông Rumoh Riong Teumeulang na rapat di belakang. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat di rumah, kenapa ni kita Allah pengumuman? Di rumah, hai, kenapa ini kata? Oh, tak ni, ada berpemain tak? Hana tengok, kenapa mereka malah, hana tengok. Hingga ka malam, maghrib ka trok keunoe meulasah. Ka trok meulasah, idong di ketua pemuda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu innaka Hamidum Majid. Yang penting tajam lah, saya tajam tak boleh lagi. Soal roh, hana roh, hana boleh. Tapi kalau ketua pemuda ini, biasa tahu tu. Ketua pemuda boleh. Kita ketua pemuda. Nyoe lôn peugah rapat mengingat. Sihim bunoe cok roh iklik. Mu'ut iklik. Meulimbang. Ié mata hana meukat bak keudè laga. Mengingat. Bèk sampai sihim maté bak dong. Memutuskan. Malam nyoe sihim tapeulewat. Seuôt ketua pemuda, bak lôn sijuta. Uji raya tu ketua pemuda, lé pané péng lé basi tu. Ni ketua pemuda inoe dong tu. Bak lôn sijuta. Tuléh. Bak geuchik, bak lôn hai juta. Geuchik rayeuk peubeujeuet lôn péng. Tu Teungku Imum. Walau sudah. Hai Teungku Imum mana lagi? Teungku Imum cerita. Ayo, hai Teungku Imum mana? Tanya pada Teungku Imum pada sakit-sakit mak. Sakit mak, sakit ayah. Nyan sakit mak, sakit ayah, kajak baru Teungku Imum. Teungku Imum. Malu Teungku Imum, tak kena lidah Teungku Imum. Tidak, Teungku Imum tidak. Belum ada baca Yasin. Betul dia Teungku Imum, mai kah je kau baca. Ada ngaji pada orang Teungku Imum, ai. Tidak, Teungku Imum tu berkah. Ilong hai ilong jak, mana tu ilong. Jak Teungku Imum. Pakai raya ini. Geujak Teungku Imum. Nak Nabi mana Teungku Imum ni? Oh, enggak ada mai tangi. Quran Quran thok, Quran Quran thok. Tu beli beli nanti, beli dalam Quran Quran thok. Dari inoe bui gede, bang puji buha. Terus rumah budaya, tak ada. Teungku Imum kita mau di dalam Teungku Imum. Oi, Pak Maklum, Teungku Imum, cok Yasin, Teungku Imum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. ترجعون. Bak phôn makmum lagèe nyan. Sadaqallahul azim. Kali ni pun, terima kasih. Kita baca jadi cuma lu nyampak teguh ada pun nabi. Nah, itu dalam baik tapi mungkin apa tu. Ka jak kubat, kuéng teungèng, geujak meuseujid ka buka, ka meuseujid buka, peunang buka, ka 17.500 papu. 17.500 keu imeum. Maka geutôi, maklum geutôi. Teutôp. Suri Tuhan lapan, maklum 800 kana lapan. Bak lôn 400, tuha peuet. Ha, geutôi lé Nek Syah likot. Teungku. Tak lôn teucok. Tuléh. Oh, Teungku. Ilôn hana lagoe ranup lom, Teungku. Bak lôn 50, tuléh. Geutôi lé Nek Syah likot. Teungku. Ilôn péng hana, Teungku, nyang na sidua dalam. Tuléh. Geutôi lé Kak Mak, "Teungku, bak lôn limong saboh silusen, Teungku." Tuléh. "Teungku, bak lôn dubnoe, bak lôn dubnoe." Sehingga malam nyan meusapat péng, meuteumé péng 5 juta dan atau kama ka leungkap. Maka tiep-tiep gampông, tiep-tiep thon tapeukawen ureueng. Boh nan gampông. Rumoh rayeuk meukawen julu-julu. Nyang meunan ka syiek dan datu. Nyan na kerja sama. Maka meunyoe jadi hana kerja sama, neukalon. Aneuk muda ngon ureueng tuha hana kerja sama. Lagèe nyoe malam nyoe luar biasa. Aneuk muda ngon ureueng tuha kerja sama. Deungon meunyoe aneuk muda ngon ureueng tuha kerja sama galak ateueh, apalagi dalam buleuen taraweh. Nyang adzan aneuk muda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geuseuôt lé, "Hei, coba adzan. Cukup lagak tu. Wah, na geutoro. Ka aneuk bang maén. Hai, coba adzan." Deungon ureueng koko teuntèe, geupuléh teuntèe, "Hai, soe adzan lagak, cukup lagak tu. Soe adzan di meuseujid cukup lagak tu." Adzan cukup pengaruh. Aneuk muda, apalagi taraweh nyang ka ngimeum aneuk muda. Saf lurus rapi. Sholli sunat tarawih. Allahu Akbar. Jamaah di, oh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Nanti banyak sampai. Belum cepat lagi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Sampai habis. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Poh 9 lewat 15 minit, ureueng rumoh rayeuk ka lheueh seumayang tarawih. Mantap that timu malam nyoe. Tapi tak itu pada sekarang, bak tabungan kepala. Betul, ini Syah, ini punya tu cukup berat, mantap. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagi mata bicara tak putar pemikul. Nyang bila aneuk muda. Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmah. Aneuk muda. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud. Aneuk muda. Aman gampông, suasana tentram yang begitu luar biasa. Malam tu. Tapi realita terjadi lebih nyoe pakon meunan. Nyang ada di gampông Rontok, ni aneuk muda ureueng tuha. Ureueng tuha, sabat ke gampông tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dua depan, rumah debu, debu, debu. Hayya 'alal falah. Geukheun lé peurumoh, "Hai, oh, hana neujak, Iran meunasah nak seumayang." Geukheun lé kok, peue tajak Malik Mawat meunasah. Geu lé ureueng luwa, geu lé lam hana ureueng trok geupancing ngon salawat. Sallallahu rabbuna. Trok lé droe, namiet droe, namiet droe, kami. Mang meunyoe roh ureueng tuha nyang dai imum tarawih, kira-kira ék neudong ngon ureueng nyoe? Ureueng tuha nyang dai imum, kon beungéh keu ureueng tuha, kon hana tabi keu ureueng tuha, tapi lam buleuen Ramadhan, cuba Aneuk muda nyang mat. Geutanyoe nyang muda beulagée u muda. Ié jih mamèh atau jih meurasa. Geutanyoe aneuk muda bék lagée u bloe. Ié jih bék cumueng atau payah boh. Geutanyoe nyang muda. Meunyoe gampông nyoe teujadi nyang taraweh ureueng tuha, Bapak Usali kan ayo nyoe. Bapak Usali. Bapak Usali. Bapak Usali. Usali, sangat Allah. Ditanyong kabar gajah jadi. Karena cara seumayang macam-macam ni. Na nyang seumayang hana teumé-teumé ni dengan Allah, Allah, Allah. Bat. Na nyang lagée ureueng piek jih, Allah Akbar. Na lagée ureueng batée ngupi, Allah. Allahu Akbar. Macam-macam, padahai lam kitab neupeugah, apabila engkau bertakbiratul ihram, tentangkan tanganmu dengan dadamu, Allahu Akbar. Jelas. Aneuk muda, ureueng tuha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Aneuk dara main HP keudroe. Nyang likot aneuk muda main HP keudroe, nyang jeuet main chip, main chip. Nyang jeuet main TikTok, main TikTok lagée aneuk inong dari nyoe. Ikalon lagu Jidan. Ikalon lagu nyang deungoe-deungoe ngetren, deungoe-deungoe lagu. Mungkinkah diri ini dapat merubah bumi yang memutih? Nyan, cit kana nyang toh sambung bak ikot. Nyan, lalée ngon nyan keudroe. Lalée keudroe likot. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur. Nyan likot juga panggil yang keudroe. Kian nyan ngon wajah. Kian nyan udah pula nyan ilmu, udah trong ilmu. Nyan cit ka gila nyan tanyoe. Mana utak? Mama paling. Ka paling ma goblok. Ka lheueh seumayang, ka lheueh seumayang, nyang bili ureueng tuha, "Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmah." Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud. Kira-kira seumayang tarawih? Hai, tapi meunyo na kerja sama aneuk muda ngon ureueng tuha, insya Allah gampông geutanyoe akan menjadi gampông baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Hadirin kaum muslimin sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka jeuet kebiasaan bagi geutanyoe, khusus jih di Aceh, khusus jih di Aceh, Maulud mantong geutanyoe tapeugah peuet buleuen, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Kemudian sambung dengan buleuen Rajab, baroesa ka sama-sama ka taperingati Isra dan Mi'raj. Kemudian sambung lom di dalam buleuen Sya'ban, nyoe buleuen Sya'ban geutanyoe. Buleuen Rajab. Nyan mi buleuen Rajab nyan buleuen di mana Allah Taala memerintahkan kepada Nabi Muhammad untuk seumayang siuroe simalam limong boh watée. Buleuen Rajab. Meunyoe ureueng Aceh kheun, karena ureueng geutanyoe galak-galak peupeue basa, kon Rajab, beutôi Rajab. Jab di tanoh jih beutôi. Padahai nyang beutôi Rajaba, Rajaba, Ra rahmatullah, Jim jurmul abdi, Ba bi'run. Buleuen nyang di mana Allah Taala menerima taubat hamba. Buleuen Rajab. Memang geutanyoe ureueng Aceh galak-galak peupeue basa nyan galak. Uroe dalam siuroe minggu na tujoh uroe. Ayyamul usbu'i. Uroe minggu geubri nan Al-Ahadu. Teuka di ureueng rumoh rayeuk kon uroe Ahadu geukheun, uroe Aleuhat. Aleue lom. Neu rot-rot nan mantong geutanyoe rot-rot nan ureueng Aceh galak-galak peupeue basa nan göt keudeh Abdullah. Ihôi gampông kok? Idola. Bagai peugöt lagu lom Dolah Dolieng Balupieng anak-anak ék mai tagun ék aduen di peuleumah. Nan tho nan göt keudeh Muhammad. Ihôi gampông si Ahmad. Bagai peugöt lom Ahmad bèk teubeutôt teukeujot kaméng. Nan göt lé soe? Ismail. Trok gampông tanyoe soe hôi? Imae. Nyang yo dijik keu bapak, Pae. Tapi ureueng Aceh, ureueng galak-galak kukui bahasa. Ureueng teungoh sakratul maut geuboh nan Naza'. Di dalam kitab geuboh nan An-Naz'un, Naza'. Teuka di ureueng Aceh kon Naza' geukheun. Hai mi, hana neujak iron bak Kak Mah baroesa teungoh nadak tu. Geutanyoe kon nadak takheun, padahai nyang beutôi Naza'. Cuma bèk neuubah lé, takot teukhém gob dan itu. Na neujak iron bak Kak Mah, teungoh Naza' aju. Nyan teukhém geutanyoe. Maka nyang ata kana-kana. Maka di dalam buleuen Sya'ban, buleuen rahmatullah. Buleuen Ramadhan, yaitu buleuen nyang geutanyoe idam-idamkan. Buleuen Ramadhan syahrul mubarakah. Buleuen Ramadhan buleuen-buleuen mubarakah. Maka di dalam buleuen Rajab, buleuen nyang di mana Allah Taala geupeugléh jiwa geutanyoe. Buleuen Sya'ban, buleuen di mana geupeugléh, yaitu até geutanyoe. Nyoe di dalam buleuen Sya'ban geupeugléh até geutanyoe. Karena até geutanyoe macam-macam, na iri, na dengki, na khianat keu gob. Na beungèh keu gob, maka até tanyoe peugléh. Iri teuh, dengki teuh. Gob bloe kipah angén, geutanyoe nyang leupie. Gob bloe AC, geutanyoe nyang sijuek. Nyan peunyakét até nyan geutanyoe geuyue peugléh di dalam buleuen Sya'ban. Dan dalam bulan Sya'ban di mana Allah Taala memerintahkan untuk berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari sama-sama kita berselawat ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin Habibillah. Salatullah Hai. Peue dakwah hana geurah, hana reklame. Teungoh kumita acara, kiban cara, guru JI. Dengan seulaweuet kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam buleuen Sya'ban, buleuen di mana Allah Taala geuteurimong ubena doa-doa hamba. Mi geuteurimong doa geutanyoe di dalam buleuen, geutanyoe beurada jinoe di dalam buleuen Sya'ban, 24 daripada Sya'ban. Hana treb lé sigoe minggu teuk geutanyoe akan tatamong di dalam buleuen Ramadhan. Di dalam buleuen Sya'ban geuangkat ubena amal ibadah geutanyoe oleh Allah Subhanahu wa Taala dan geuteurimong ubena doa geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Ladôm na ureueng kheun meunoe, "Teungku, cukôp jai ka tameudoa hana geuteurimong gohlom, Teungku." Meunoe, cara Allah geuteurimong doa lhèe macam. Nyang peurtama, Allah Taala geuteurimong doa, yaitu doa hamba nyang peurtama, yaitu langsong geuteurimong hana jeda. Langsong geuteurimong. Nyang keudua, Allah Taala geuteurimong doa hamba geubri jeda lé Allah. Jinoe tameudoa mungken singoh geuteurimong. Jinoe tameudoa mungken lusa geuteurimong. Jinoe tameudoa mungken hana geuteurimong, thôn nyoe geuteurimong thôn ukeue. Nyang doa geutanyoe geuteurimong. Nyang keulhèe cara Allah geuteurimong doa, hana geuteurimong inoe donya, teutapi geuteurimong di akhé. Deungon catatan cara meudoa beubeutôi. Cara meudoa nyang beutôi. Kiban Teungku cara meudoa nyang beutôi? Cara meudoa nyang peurtama, bèk teurlalu meudete Allah Taala. Geutanyoe meudoa hana dete Allah Taala. Nyang keudua, tanyoe meudoa jangan teurlalu simpoi. Na neuteu'oh mi jangan teurlalu meudete Allah? Bèk tadete Allah. Ladôm na nyang meudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi lôn, ya Allah, beu lôn peugöt rumoh, ya Allah, dua tingkat, ya Allah. Bak tingkat peurtama beuna kolam beureunan, ya Allah. Bak tingkat keudua lôn boh AC, ya Allah. Bak tingkat nyang keuphon, ya Allah, keuramik nyang beumerek nyang göt." Nyan dete Allah. Hana tuah peugah ata nyan. Geutanyoe galak teuka moto, tameudoa, "Ya Allah, neubi lôn, ya Allah, beuék lôn bloe moto," geubi lé Allah. Ladôm na nyang doa, "Ya Allah, neubi lôn, ya Allah, beuék lôn bloe moto, ya Allah. Moto Avanza Veloz, ya Allah, lam thôn 2021 bèk maté pajak." Nyan ka neumeudoa. Geutanyoe meunanti nyang muda-muda, geutanyoe, "Ya Allah, neubi lôn, ya Allah, dara barô nyang soleha." Geubi lé Allah. Bèk tete, "Ya Allah, neubi lôn, ya Allah, dara barô nyang tari, ya Allah, nyang putéh licén, ya Allah, beuna ék lat-lat bak mien, ya Allah, dan badan beulagèe gitar Spanyol." Hanjeuet tete Allah. Meunanti droeneuh ureueng inong nyang dara-dara nyang galak meukawen, "Ya Allah, neubi lôn, ya Allah, lakoe nyang soleha." Hana tuah peugah, "Ya Allah, neubi nyang raya badan, ya Allah, nyang na meuthée, ya Allah, beujanggot beugot tubai." Nyan hana tuah. Ka geuteu'oh seutée lé Allah, talakée, "Ya Allah, neubi lôn beuék lôn bloe moto, ya Allah." Geubi moto. Hana geubi moto mewah, moto mu geuyue. Geubi lé Allah. Maka cara meudoa. Kemudian jangan berdoa terlalu simpel. "Ya Allah, dong ka seumayang, ya Allah, nyang teurimong ka keuh, nyang teurimong, hana teurimong ka keutan, ya Allah." Nyan terlalu simpel. Maka tameudoa geutanyoe geuteurimong lé Allah di dalam buleuen Sya'ban. Kelebihan nyang na di dalam buleuen Sya'ban, nyang pertama, Allah Ta'ala geupeutreun ayat di mana Allah Ta'ala memerintahkan untuk bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Treun di dalam buleuen Sya'ban. Sehingga sahabat Nabi geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, soe ureueng nyang paleng kriet lam donya, ya Rasulullah?" Maka neujaweueb lé Rasulullah, "Ureueng nyang paleng kriet dalam donya yaitu ureueng-ureueng nyang di mana watèe jiseubut nan lôn, hana jiseubut nan lôn." Maka geutanyoe geuyue meulakèe bak Allah, peue nyang galak. Geutanyoe geuyue meulakèe bak Allah. Allah cukôp galak geuh keu ureueng nyang kuat meulakèe. Lôn ulang sigoe teuk. Allah cukôp galak geuh keu ureueng-ureueng, keu hamba-hamba nyang galak meulakèe. "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah engkau kepadaku, aku akan mengabulkan doamu. Allah cukôp galak geuh keu ureueng nyang kuat meulakèe. Ata nyang hana wajar pih jeuet tapeugah bak Allah, Allah cukôp galak geuh. Jeuet geudroe nyoe deungon magun, "Ya Allah, hana lé sira, ya Allah. Hana lé sira, ya Allah. Ka habéh sira, ya Allah." Plak dua lakoe, nyan tujoh lakoe, "Ka habéh sira, ya Allah. Ka habéh, ya Allah, sira." Ingat lakoe sira, ka habéh, ka habéh, mata dipée. Sira ka habéh, jeuet peugah bak Allah, "Ya Allah, bawang ka habéh, ya Allah." Jeuet peugah bak Allah, peurahai ata hana peunteng, peugah bak Allah. Geubi lé Allah deungon syarat dari lakoe geutanyoe. Geubi lé Allah peue nyang tameulakèe. Maka jangan pernah bosan-bosan meminta kepada Allah. Ureueng nyang hana meudoa singoh uroe akhirat akan rugi. Singoh geuhôi lé malaikat, "Ya ma'syarat da'i." Ho ubena-ubena ureueng nyang meudoa masa lam donya, ureueng-ureueng rumoh rayeuk nyang meudoa awai hana lôn teurimong doa i donya, uroe nyoe teurimong. Geutanyoe nyang meudoa-meudoa nyang hana geuteurimong doa, taplueng. Taplueng, pak geuchik plueng likot. Teungku imum ikot. Mandum geuteurimong. Na nyang hana plueng. Geutanyoe lé ureueng Iran pakon hana geuplueng, hana geuplueng di hana baca doa masa lam donya. Maka lam donya beuleu tameudoa walau hana geuteurimong. Meunyoe ngon Allah barangkapeue jeuet tameulakèe, tapi ngon manusia hana ikab. Ngon manusia tameulakèe tiga dua goe, sagai pun lhèe goe iteunak ma teuh. Sidroe aneuk muda duek-duek bak keudè, teungoh peugah-peugah haba. Toe rukok teuh, Bang. Plak lé tajok rukok geutanyoe bibak. 15 minèt beuleu peugah haba ilakèe lom. Toe rukok teuh, Bang. Tajok keudua goe, keulhèe goe ilakèe lom, toe rukok teuh, Bang. Ka laju hai keunoe lé. Nyan teungoh ka peugah bak-bak ngon tu. Bak-bak ngon dan bak-bak cara ma tu, bak lôn le rukok. Geutanyoe beungèh keu ureueng kuat meulakèe, tapi Allah cukôp galak keu ureueng nyang galak meulakèe. Maka geutanyoe tameulakèe bak Allah. Meunyoe tameulakèe bak Allah, insya Allah geutanyoe han keucewa. Talakèe bak ureueng akan keucewa. Innallaha, Allah Ta'ala, la yukhliful mi'ad. Allah Oke.